Uğuladım oradan ses veriyorlar ama. Kanka bu bizim gittiğimiz yer. Bu gemiler elektrikli mi oluyor? Harbi bizi ilerlesek. Biz o kadar ilerlemedik. Bence bunlar Hemen insan. şura. Bunlar insan değil mi ya? Değil. İnsan değil mi bu? Değil. Onlar insan. Onlar insan değil kanka. Bunlar insan oğlum. Değil. Bu kadar saat trafiğinden bir hayvan olamaz. Değil ama. Bunlar Değil, cidden değil. Tilki olabilir. Bak bir Tilki. su. Bak aşağıya bak. Değil. Ona bak.